Kubli pi barakat bapak ini ka video. Te ngakum soban pelat ini ka film Dhaka Escape man pelatnya apa biji cinema. Hau benai Oktober ada jarak besar. Ngakuan betul cepi ba ni semut banit bu sentiu ya kini ka hau mat jong Tirat Singh. Wadan hani po fire brigade laim khra ha khatnya tadi Julai ada jarak besar. Pi beli kuat benbu ini ka beli buram yo khawat kadi jongi Tirat Singh em. Marbangi perkat ba Tirat Singh ru uklat apa Dhaka berkani film jongi keting Dhaka Escape te kadan connection te ni ne kalian production nanga manga inadia but barkhoi ki artist badan hani ka Dhaka Escape ni le pendan buram yo khawat jongi Dhaka balik bu sentiu hakakan yo tarik Julai ada jarak besar. Kau ini kita bawa filaman ong ba bali mentangi ibu sentiu hota umat jong Tirat Singh. Nomor ba ngakan mah hopor pengidan ni station Bangladesh ni khamyo ma ban hatu kopor kapan ngipat nakani kalian ba uni umat Tirat Singh udang syumi irang sepenyang shen hang tepo Dhaka hauni benai Februari arjar besar. Tatu kopor per shoot ia ni ka film Dhaka Escape ni khamla ban le dan buram ne pendan buram ika umat jong Tirat Singh hapo Dhaka. Te hadir po Februari akan mau mengaling ayo melibu sentiu hauni umat batmai jong Tirat Singh budan Dhaka kalau ada jingkeman berkadi ke bang sarong ba kadi Bangladesh rumah ka buram ya uta ukhlawat jong kadi kasih te katnu ke jing sultanat katnu ke buram tengah ali jibu sentiu hang tu mentapat ngakwa ban bu ban le buram yang ya u ni ukhlawat kadi jongi hang ni umat jong badan po fire brigade laim khra te kata jing le buram jongi kalau bagi ka sni khlat jong Tirat Singh em kata kalau khatnya tarik Julai arah jarak besar. Te hadian bangila ada bu sentiu khatnya tarik Julai arah jarak besar. Kau betul cepi sesien ba hadian kata jadi bu sentiu ngisli wa ne penyeng gini ki flex dan ki bana ke bahaya halat rumah ba ha apa Shillong kadi ne menta ki beri bawan nanti na West Khasi Hills mana menta ki beri na East Khasi Hills kumju bakin ya kan ka poster ni ha ka flex bar ka bana ka bahaya susu tuk poster bodan ngabai nadia. Hari kau ipat ngimbu po mulai kan ni ka poster ni ka flex kan di nama tai kibri buan nari boy hot kumjut nang ni po Shillong ru pelaban i basa kau ipat ngimbu kau ka flex lan di ka bana bahaya hang ni po Lightcore kan ni pat kan di nama tai kibri na Jantai Hills berkam tam kibri basa astu kali yang mo kena Smith berkum ta tetet ke dengan dak bijik sukmen ba sobha kan ni ru kadi kau kalat mengi ngaku kerpar ret mo na hadir ba ka film jonga bathamai kan mission na auni benai Oktober ara jarak besar ngasbu jika padat ba sobha barkhoi pajba ladapi sultanat berpik ka film jonga ngarung la percanghi benai ki film ba penbernya pada sultanat depi te sobha aj kersan nam yangi ha kan ni ka film Dhaka Escape te kwa benai pi sakoi pat ma shwa release ni ka film Dhaka Escape ha Oktober ara jarak besar ka tarik te ngin sapen bena te shwaban mi kata season belayo tarik ni satat no ya kan ka trailer jong ka film Dhaka Escape kata ka trailer kalau ko ba minute shitengi barang kata ka film filaman i barakhoi kalau ko mugan ka sor badan po Bangladesh kibri kilang nu po Bangladesh khamtam phin i gini ki para kasi para do para snam jungi badan po Bangladesh kilang ko nu ki em ko nu te barakhoi ko ba ngam ka flavor finial ma jogari Bangladesh bakari India perkani kadi kasi jungi kru kumju tengah kermen sobha ndalami kata ka trailer sobha ban ai kata ka jingker syam sobha pet shushu berbenar shushu ini ka film Dhaka Escape nomor ba lada kan ka film jungi rukan ya ibha kan ya ibha kata ka ngakwa pakai film kasih jungi berkha kin ya ibha pat ndi ka film do ka kenti jungi ketin kasih jungi do ka di ban mi shaban pas kwi kidi rukum johi